Chwng ponchayat tala rimani chini bibhinno osubida jati chwng tala ma rikha, abo 4.5 bosor wng tongo chwng regani bonchito, tini ponchayat o ja sujug subida phaibo chwng bonchito, aboni bagwi chwng Durga Puja ni kam paikha, bo wai boksini kam khaio chwng kam maya, chini okhai gorib kwrwi deba, bura buri kwrwi deba, bongni party o simi de bura buri gorib to joto jaga tongo, tei borok tamo bongmang kha, chwng to ponchayat odhikar tongnai bongmang sato adai khe tong. Chini khe nangya doba, chwng aboni bagwi chwng tini ponchayat tala ri. Pun tok phaikha, tok phaikha, pun phaikha, ekta poribar o tin jona, char jona khaina o, tei onno rano kemno bagya. Bongni bagwi simi je ponchayat jonosadharon samni bagwi vote diba, jotono vote di khna bole, borok bui jonosadharon vote diya khai kebo borok vote de ma khamung ba. Hinkhe borok simi sato adai khai to. Hinkhe je pun tok manai rok bo party ni borok rok. Abo khai BJP rok. Borok no ekta poribar o buma khe tok ma khai bwsla pun. Bwsajwk takhum amo hai khlai, wa, amo hai khlai borok iko goto maso pun phaio, tok phaio. Iyo, goto koi tarikho borok takhum bwsa baglaio. Bini atiyo sojon rokno jotono dibai kha ta. Yango chini yang khamao, chini yang le, chini side o le mannai kwrwi ekjona bo. Chini Tipra Motha khainai rok kai ekjona maya. BJP khainai mo maya baksa. List khai tarango, bongni je mung list khainai phainai borok no borok tarango khnai jaga ni phainai no borok. Borok khai phai. List bo chwng phunukmano, ekta poribar o borok tin jona, char jona khai mung bodlo bodlo khai borok manwi nai tongo. Uko chara phaikha, o chara bok bai bok baglaioi. Borok tak twlangnani tei wngkha kwrwi kha, chara rok nai bai kha. Para ni borok no kebo no saya. Acha, wngkha oroni ponchayat ni secretary rok, eba khe oroni GRS rok, borok norok no kunu phano information riya da? Riya, riya. Ang uko 23 tarikh o dino ponchayat secretary no swngo, buko Durga Puja ni kam wngya do secretary, mani boso rang se phaiya, tang khai kam wngnani. Hwnkhe 2 din ni bisingo bahai khe rang phaikha, kam bo arambo khaikha, chwng khai tamo saimaya ba chini para o orte borok no saimaya. 2 din ni kam no 1 din bai no khlai riwi borok pai tongkha. Hwnkhe chwng rega o thangbo chini rega ni mujuri daiya borok, chwng magana ha rwkha nanda ba bongni ko kamo thango. Acha, BJP hapang rok sai tongo je sabka sath sabka vikas hinwi, norok vikas wngya da ta phano? Chwng vikas bo nukya, kuta bo nukya bongo bo. Bongni jora BJP khe bongni jora twi borok chwng sabka sath sabka vikas wng tongo ta, chini jora twi khe wngya ta. Oro tini BDO sano sakha. Chwng tini simi officer rok nai norok chwng likhito BDO sani de maya bwlai. Oro khai ekjona bo tabuk khomotai tongo. Bwrwi khe bo ponchayat o tong kwrwi phano tong khe. Charwng nang to borok khe. Sar to norok poriskar clearance ri tlang thaka. Tei koyek mas pore to election wngkha. Abo to je phaibo charwnai. Secretary je phainai bono twi charwnai. Tabuk bortomano bono twi charw khe bo hino dhan bono twi. Tei kaisa hinai, bono twi charw khe tei kaisa hinai. Bai khe bono twi man. Omo hai process se chwng khainani kunu kok, chwng government ni sakno, chwng chini authority ni je order rwo, chwng order no kunu sa. Acha, sir, tamsi, tei kisa hwnkhe chini baksa baksa bisi rogo nukjago, BJP tei Tipra Motha mutual khailai borok samung tang tonglai mano. Maharani obosta, obo hai obosta chwng, mane bongni oro kuno obo hai Motha badi BJP hinkhe borok Thansa baksa khe samung tang tongo. Oro bo bar bar samung prai simi no. No, amo hai khe nini no. Hinkhe je public rok je demand khlaima je puntok phaio chara phaio bongno riya. Abo je kok sisalmani abo tamo sanani? Public rok demand khaimani naidi chwng to beneficiary bumung to borok ni chwng to rw. Ha? Beneficiary jeni bumung riyo oboni no phaio. O ta oro chara khiklaijak ang se ma hino je phaini no. Bumung tam tongno no kwrang khali hinwi ang dagi khlai swngo. Tei kaisa sir, swngna muchungma khe je aro jonogon rok tongo, borokni buphang chwng khanao je rega ni kam ni bagwi form rikha khe rega ni o form no sisigwi rohoro. O BJP ni neta rokni yago thang, form rikhai si rega ni kam bo kheno. Rega system o, rega abono twibo system twibo ang sao borok agini simi se obo pass khai tongkha. Abo kwtal khaiya, agini simi no. Yangni borok bo je kaisani yaphano yaphano hano. Yangni borok bo je kaisani yaphano yaphano. O dogan thangkhe ang bo hinai ani phone kisa twrang thang hinai. Kito abo kebo phaiya yakhano ri phai. O ekjon phai phai. Kito kebo ri phaiya. Besibak no bong thani yaphago. Ada sir, o office o GRS khorok bwswk tong? GRS joto khoroksa tongo. Met tongo khoroksa. Emni joto VC o no kaisa GRS khoroknwi tongmani kok. Chini oro kaisa se oro kuchu ta. Chini oro emni population to, family kom 300। তাদেরকে কোনো মূল্যবান দেওয়া হচ্ছে না বা শুধু বিজেপিরাই চালায়। তাদেরকে বলতে? মানে ওই যে তারা যে বলছে, আমরা যখন সকালে আসছিলাম তখন তারা বলছিল যে এখানে তো তাদেরকে কোনো মানে ইয়ে নাই। Actually তাদেরকে দেখেন, কোনো জানানো হয়নি বা যে কোনো বেনিফিশিয়ারি তাদেরকে কোনো জানানো হয়নি, শুধু ওই কয়েকজন নেতারা তারা নিয়ে আসে এরা, তাদেরকে। অ্যাকচুয়ালি সমস্যা এখানে কোনো নির্বাচিত বডি না থাকার কারণে হচ্ছে। তো আমি আগেও বলেছি, এখনও বলেছি সেক্রেটারিকে যে কোনো বেনিফিশিয়ারি সিলেকশনের ক্ষেত্রে বা কোনো কাজ নেওয়ার ক্ষেত্রে গ্রাম সভা করেই নিতে হবে। এটা আজকেও আমি ক্লিয়ার করে দিয়েছি। হয়তো কিছু সেই ক্ষেত্রে ত্রুটি বিচ্যুতি আছে, এই জন্য লোকগুলো একটু উত্তেজিত। আমি আবার সেক্রেটারিকে বলেছি যে গ্রাম পঞ্চায়েত করেই সমস্ত কাজের নাম, বেনিফিশিয়ারির নাম সিলেকশন করতে হবে। আর সামনে ইলেকশন আসছে, নতুন বডি নির্বাচিত হবে। আশা করি এই সমস্যার সমাধান বেশি দিন থাকবে না। আচ্ছা, ওরা তো বলছে যে জিনিসপত্র আছে, পঞ্চায়েতে আছে, ওরা কোনো জানানো যাচ্ছে না ওরাকে। এটা কি বলে আপনি? জিনিসপত্র বলতে? যে এখানে চারাগুলো আছে। আমরা দেখছি, ওই চারাটা পচিয়ে রয়েছে এখানে, খুব খারাপ পরিস্থিতি রয়েছে। সেটাও তাদেরকে কোনো জানানো হয়নি। এগ্রিকালচারের চারা এটা এগ্রিকালচার ডিস্ট্রিবিউট করার কথা। আমি জানি না কেন তারা এখানে পঞ্চায়েত অফিসে ফেলে গেল। আমি খোঁজ খবর নেব, নিয়ে উপযুক্ত ব্যবস্থা নেব। ঠিক আছে।